Iya tahu, Bang. Ini ya. Aku punya YouTube. Nggak ada, kan.